Dem baş guhdarên hêja. Ez Hindirîn Îbrahîm were me di koşeya îtikêt de. Mijara me ya îro li ser derengbûna dem e û pirsa mijara me ya îro ev e, Dema ku mirov demê wî lê herê, gerek e çi bike? Em ê biaxivin li ser mijara xwe lê niha em ê li nêrînên hin kesan guhdar bikin. Raya min ino wala çûn ji neçûnê çêtir e. Yani tu çiqa tu herê şixulekî tu herê karekî yani inşallah saetek du saet mabê jî elmuhim tu herê wê baştir bê. Dema min her ez ez ê qedre istita ez ê ez ê bihawilînim telefon tişkî bikim textor ino zarfek mir çêbû tara çêbû ez ema ya neçûn ez nikarim neçim. Min tiştek kiriye serê xwe de divê ez herim. Ez zûrê texmîn dikim. Em احترام وقت نها دوی وقتی ده احترام وقت هر تشتی باشتره. يعني اگر مواعيد خو بدق انه بزبط يعني مثلا تبزان به اف وقت تشتري اف وقت تشتري تبزان به روجات و چها بقدر. اما اگر اگر يعني ناف هفده اللي بخيت بيجي از ده دقاش بده و ده دقاش بده روجات وندا بيت فايدة جبكي. سر تأخير از هرم جهكي اف سر وضعية دراز هرمي احتمال هي مشكلة شيء وبيتي دحتان بأخريني. طبعا اكيد انش خود وين باخريني اكيد امرك تشي ويا حتى زي باخرين يعني جم تمشكلانينا و اجباري تبين كي صبراته هذا. وقتكم هم موعد خاص مو موعد داني جم جامعة كي مو موعد خمو نكاري مو هاري. أكيد يان مو تلفوني بشتاني مو بيجي خصوصي عقب قدام نكاري يزورم ويان وقت تلفون مو نكاري بشتاني مو هاري بيدري مو بيجي خصوصي عقب والله آخرين مثل موعد أزنك هم موعد خوا. يان أزي بشرورم يان أزي موعدك يديج متى. Guhdarên Hêvî FM yên hêja ev bîn nêrînên hin kesan lê niha em ê biaxivin li ser mijara xwe. Dema ku mirov bizanê ku wê dereng bigihê cihekî, gerek e berî demekî piçûk xeberê bide aliyê dî bi telîfonê ku ew nikarê werê yan bigihê di wî demî de. Dema ku mirov bizanê ku ew ê dereng bigihê civatekî yan serdanekî zêdeyê ribik saetê, gerek e wî mew'edê xwe biejlînê ji rojeka dî re ji ber bandora derengbûna wî li ser kesên din nebe. Wextê mirov biexirê ji şixulê xwe yan ji dewamê medresê, gerek e roja ku lê çûyî biewdînê. Wextê ku mirov piçekî dereng bigihê cihê xwe, gerek e qusûra xwe bixwaze ji wa kesa û spasiya wa kesa bike ku man hîviya wî. Û ne baş e ku tişta pê re çêbî ji wa kesa re bêje ji ber demê winda neke. Wextê ku mirov dem pê re hebe ku hicetekî bide ji derengbûna dema xwe, dikarê bêje lê ne baş e ku lomê li kesên din bike. Wextê ku demê mirov lê biçe û adiz bê û hinek bêjinê çima tu dereng gihayî. Gereke bi wa re neke qerebaliq û gereke nehêlê ev tişt bandora wê li ser hebê û sûdê ji derengbûna xwe bike ji ber careka dî neexirê. Guhdarên Hêvî FM yên hêja, em gihan dawiya xeleka xwe ya îro, heta xelekeka din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.